Gue yakin lu juara. Lawan gue di final nanti. Katro sih orangnya. Tapi skillnya lumayan. Pasti lu bisa ngalahin dia, Don. Yoi, Don. Betul. Harus bisa. Oke, gue akan semangat. Oke. Semangat. Semangat, Don. Semangat. Toko ini mau dijual sama Bang Mudin. Lah nasibku piye? Kagak ada piye-piyean. Ya enggak? Lu ngapa jadi bingung amat sih? Ya kan yang jual yang punya, lu mah cuma ngontrak. Makanya lu siap-siap dah. Lu beres-beres dah pergi dari sini. Lu cari tempat yang baru. Bang, Mas Jaki. Bang Mas, bener kalau ngomong. Iya, emang gampang. Pindah toko di tempat yang baru, terus cari pelanggan yang baru. Susah, tidak seramai di tempat sini. Makanya gua kasih tahu sama lu, No. Ya enggak? Biar lu siap-siap dari sini. Iya enggak? Sekarang lu rapiin dah nih. Perabotan lu, baju lu semuanya lu buntel-buntelin dah. Hah, abis itu lu pergi dari sini. Gampang kan? Nah, gue cuma bilang begitu aja. Gue pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa tampak sepi? Kalian intip apa yang mereka perbuat. Baik, Bos. Baik, Bos. Cepat! Enam, tujuh, delapan. Bagaimana? Anu, Bos, kondisi gawat. Gawat bagaimana? Seperti yang kita lihat. Lihat apa? Seperti yang kita cermati. Cermati apa? Itu apa? Mereka lagi ngumpulin jawara-jawara, Bos, untuk menyerang kita. Iya, Bos. Kumpul-kumpul jawara. Iya, Bos. Betul, Bos. Mereka belum tahu siapa Eric sesungguhnya. Astagfirullah. Den! Ipe! Itu, Bos. Itu tanda-tandanya mereka mau nyerang, Bos. Bener kan, Bos? Kita kembali ke markas. Kita atur strategi yang tepat. Kita datang lagi waktu yang tepat. Baik, Bos. Iya, Bos. Lah, Kong kenapa, Kong? Kepleset nih. Kepalanya kena batu. Oh, sakit. Cepetan. Astagfirullahaladzim. Bawa ke rumah sakit. Iya, bawa ke rumah sakit. Ipe, bawa Ipe. Ipe, bawa pakai batu kita ke rumah sakit. Ya, elah. Buruan deh, buruan. Bang! Aduh, mati lagi. Bang, Iya, buruan, dulu. Bang. Itu anak orang berdarah, Bang. Iya, sabar. Kagak hidup-hidup. Buruan. Iya. Bang, buruan apa, Bang? Itu anak orang berdarah. Sakit. Din. Kita harus beraksi. Kemana itu si Sanim? Nih, katanya di sini nih. Katanya butuh sosok nih. Pok. Pok, tahan dulu, Pok. Ya Allah. Din, kok pala lu diperban begitu? Tapi lu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, Be. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Nim, kapan mau latihan? Apa mau sekarang aja? Ya, jangan sekarang dong. Kalau sekarang Bawi bakal marah lagi. Waduh, bisa gawat nih. Gini aja deh, nanti kita atur waktu yang pas. Gue balik dulu sekarang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah mau tanding ke final, tapi kagak latihan. Kita bisa kalah nih. Gawat dah gawat. Iya juga ya. Teman-teman, kita harus cari cara supaya Sani bisa latihan. Jangan sampai babinya tahu, termarah lagi. Mana ya? Semangat, Don. Gue yakin lu juara. Lawan gua di final nanti. Katro sih orangnya. Tapi skillnya lumayan. Pasti lu bisa ngalahin dia, Don. Yoi, Don. Betul. Oke, gua akan semangat. Oke. Semangat. Semangat, Don. Semangat. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, masuk. Iya, Be. Be. Nah, iya. Jul, sehat. Pada ngapain lu? Lama-lama datang kemari. Ayo sama teman-teman kemarin nih, pengen anterin si Panjul. Katanya si Panjul pengen ngomong sesuatu sama Babe. Nggak, Jul? Kok nggak kayak begitu? Beneran lu, Jul? Jul, lu ngomong. Mau apa? Aja kesini mau jemput Sanim, Be. Mau kerja kelompok di rumah aja, boleh nggak, Be? Belajar kelompok gini hari. Tadi siang kemana aja emang lu pada? Ya pan, tadi siang sama sore kan ribet ngurusin ono silat. Bang, udah kasih aja daripada ngelayap yang kagak-kagak. Yaudah, gua izinin Sanim belajar kelompok sama lu. Tapi ingat jangan bader ya. Iya, Be. Iya, Be. Iya, Be. Yaudah, Nim. Berangkat ya. Bisik. Hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Hati ya. Assalamualaikum, Be. Bentar gue ambil tas dulu ya. Ya, ya, ya. Ya, Jul. Assalamualaikum, Be. Salam. Udah sampai. Mam, kok ke lapangan sih kata lu mau belajar? Lah, ini belajar, Nim. Iya, belajar main rollerblade maksudnya nih. Kita kan mau jadi lu juara, ya nggak? Yoi. Ya nggak gitu juga kali. Wah lu bohongin gua lu. Udah lah gua balik aja daripada gua dimarahin babi gua. Nim, Nim, Nim. Jangan, Nim. Nim, kita tuh nggak mau kalau kamu kalah sama si Doni. Iya, Nim. Kacau, kacau. Ya elah pada bengong ayo. Bersatu kita teguh. Bercerai kita orang.